Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Dinas Kebudayaan, Pemuda, Olahraga wan Pariwisata Banjarmasin menggelar kejuaraan olahraga catur Wali Kota Cup 2023 di Rumah Ano, Jalan Pertendean, Banjarmasin Tengah, baisukan Selasa 8 Agustus 2023. Kejuaraan olahraga catur ini merupakan salah satu rangkaian kegiatan menyambut HUT Kemerdekaan Republik Indonesia ke-78 wan Hari Jadi Banjarmasin ke-497. Dinas Kebudayaan, Pemuda, Olahraga wan Pariwisata Banjarmasin menggelar kejuaraan olahraga catur Wali Kota Cup 2023 di Rumah Ano, Jalan Pertendean, Banjarmasin Tengah, baisukan Selasa 8 Agustus 2023. Kejuaraan olahraga catur ini merupakan salah satu rangkaian kegiatan menyambut HUT Kemerdekaan Republik Indonesia ke-78 wan Hari Jadi Banjarmasin ke-497. PLT Kepala Disbudporapar Banjarmasin Fatimah dalam sambutannya menyatakan, kejuaraan olahraga catur ini bertujuan untuk menggali potensi wan bakat peserta didik sejak usia dini, agar ke depannya menjadi bibit-bibit atlet nang handal. Menurut Fatimah, kejuaraan ini menjadikan pula ajang prestasi bagi para peserta untuk mengasah kemampuan berkompetisi secara sehat wan membangun mental juara. Kejuaraan olahraga catur pada hari ini adalah DPA Disbudporapar pada bidang olahraga pada program pengembangan kapasitas daya saing keolahragaan. Nama kegiatannya adalah Kejuaraan Olahraga Catur Wali Kota Cup tahun 2023. Adapun tujuan yang menjadi tujuan kejuaraan olahraga catur yang ini dilaksanakan untuk yang pertama adalah melakukan pembinaan olahraga catur sejak dini pada pelajar SD. Yang kedua, menemukan bibit atlet olahraga catur sejak dini. Tempat dan waktu pelaksanaan adalah di Rumah Ano selama 4 hari, mulai tanggal 8 sampai dengan 11 Agustus 2023. Adapun peserta sebanyak 68 orang yang terdiri dari siswa tingkat SD atau sederajat di Kota Banjarmasin. Selanjutnya, metode pelaksanaan pada hari ini adalah kejuaraan ini mempertandingkan nomor catur cepat perorangan 25 menit per orang dengan ketentuan khusus serta ketentuan teknis sesuai dengan aturan yang disusun oleh Percasi Kota Banjarmasin. Kemudian, penghargaan yang akan diberikan kepada peserta lomba adalah, kepada pemenang lomba adalah dengan total hadiah sebesar Rp5.500.000 dengan rincian sebagai berikut. Juara 1, uang pembinaan sebesar 2.500.000. Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Nur wayah ditakoni Prima TV memadahakan, kejuaraan ini kada hanya sekedar kompetisi catur tetapi merupakan bagian dari upaya pemerintah kota dalam melakukan pembinaan olahraga catur pada pelajar tingkat SD se-Banjarmasin. Melalui kejuaraan catur ini, ujar Arifin Nur, peserta didik diberikan kesempatan untuk belajar wan berlatih catur dengan serius, sehingga mereka dapat meningkatkan kualitas permainan serta menunjukkan potensi nang dimiliki. Ya, hari ini alhamdulillah kita membuka acara kejuaraan Wali Kota Cup ya, dalam lomba bidang catur. Mudah-mudahan melalui Dinas Olahraga, Pemuda Olahraga dan Kebudayaan Pariwisata, juga alhamdulillah dari Ketua KONI, dan Ibu Sina. Mudah-mudahan kita akan mendapatkan atlet-atlet yang terbaik, terutama kita melatih dulu di apa, di bidang sekolah dasar. Tadi juga mereka bukan hanya sekolah dasar, kita atlet nasional ya, ya anak yang mengalahkan kami tadi. Luar biasa. Karena intelijennya sangat bagus sekali dah, dia sudah membaca strategi-strategi. Dan ini kita harapkan dengan olahraga catur ini tentu ada kejujurannya, ada strateginya, ya kan? Nah, dalam rangka kita melatih, mengasah otak-otak mereka, dan ini tentunya akan membawa manfaat yang luar biasa bagi kita di masa yang akan datang. Kita akan mendapatkan atlet-atlet yang handal, nanti KONI bisa membina lagi. Ya, untuk selanjutnya bisa diserahkan ke KONI untuk nanti anak kita menjadi atlet-atlet yang lebih handal lagi. Kejuaraan olahraga catur Wali Kota Cup 2023 nang diselenggarakan selawas 4 hari ini diikuti 62 peserta perwakilan peserta didik di tingkat sekolah dasar se-Banjarmasin.